sinan lôn keuneuk peugah, seujarah peugöt nanggroe lôn atô bacut-bacut, mangat jeuet lôn hareuet cok. Hana lé peunah TMC, setelah seremonial kamoe kerjakan karena itu paling musibah. Salam sehat dari Allah, sehat dari musibah dari Allah. Inilah karena ini kamoe kerjakan kepada ibu Bapak. Nah, karena ini Bapak setuju. Ini silakan. Kan ada apa? Baik, Abang. Hantar hanya itu bukan. Ini bukan campur. Tapi kan masalahnya macam kan. Dasar Gusti nyoe bak Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan pernah cucu Tuan Fatimah, pernah cucu Hasan Hussein, maka cucu Nabi. Jadi, ada cucu nyoe kalinya bak Rasulullah dan sambung-sambung bak kerajaan Aceh. Bak ureueng tuha, ureueng Aceh. Jadi, oh, di sini na tujoh macam. Na tujoh macam. Yang pertama, ôn Sinuju, yang kedua, ôn Alue Sambo, yang keulhèe, ôn Ceulalak, yang keupeuet, ôn Manék Manok, yang keulimong, ôn Bikot Bumoe, yang keunam, ôn Kayèe Imeum, yang ketujoh, ôn Pineung Ijo dan ôn Pineung Mirah. Jadi, hana leungkap na peue. Jadi, asai beuna ôn Sinuju, ôn Alue Sambo. Lhèe peue. Yang beuna lhèe peue. Yang penting that, ôn nyoe, yang penting that, ôn Sinuju, ôn nyoe, Alue Sambo, pokok jih lhèe peue nyang hana laén. Jadi, makna jih satu persatu na makna jih. Ôn Sinuju, biduek mufafat, geutueng keu ubat, raja peunawa. Peuleupie até, tamsé ibarat, bèk na peudumat bak buet nyang cupa. Ôn Alue Sambo, ijo meukilat, ukeue jikon that meulabang donya. Jitimoh uboe meusaho rapat, meuphon kuat, saboh peunira. Kayèe Ceulalak sibak jimeuhat, ôn jih meurapat ban sisa lingka. Meunan keu tamsé geutueng ibarat, bèk na peudumat bak buet nyang cupa. Keumudian ôn Manék Manoe pih meunan meuhat, bungöng meukumat jiôh nuraka. Meunan keu tamsé geutueng ibarat, adak beurapat meusaho punca. Ôn Manék Manoe, ôn Manék Manoe gadôh. Ya, Manék Manoe. Ya, ôn Tutôp Bumoe, pakoe keu ubat, tamsé meusurat bak tanoh gata. Até beututôp bak buet nyang jahat, bèk na meuilat beurangja masa. Ya. Ôn Kayèe Imeum, peungeuh indah that, geutueng ibarat keu raja-raja. Warna kuneng, ijo mufafat, raja ngon rakyat makmu bahagia. Ôn Pineung Ijo peubarô hajat nyang kuneng meurat, roh ban pinta. Meunyoe göt buet deungon kasat, ka ôn neudarat Allah peulara. Ka habéh tujoh macam. Mantap dah. Nyoe, nyoe, nyoe. Na makna jih masing-masing. Ôn Imeum tu. Ôn Imeum hana, no. Ôn Ba'i, Ba'i. Ôn Kudé. Ôn lagèe bak jelat di atas. Oh, Kudé. Meunyoe ôn kuning ijo kuning mirah nyan biasa bak peubuet padé, Ya. ôn udang, tidak digunakan untuk Kayaknya. maksud peugah, oh, nyoe jeuet macam. Ya, nyoe, ya, betul. Kon nyoe naki lo. Ya. Kon nyoe naki. Lagèe ôn timeumeueng naki karena sering digunakan di kuburan. Jadi, hana digunakan untuk nyoe. Meupak-pak, jadi, untuk padé, untuk blang, nyan pakai untuk mirah dan untuk timeumeueng nyan. Nah, mai lôn paham lôn, oh, tutôp bumoe, tutôp bumoe nyang toh. Hai nyang peuet agoe teutiek di bumoe. Oh, nyang bumoe nyang biasa, nyan pakai. Bak lôn nyan hantom lôn deungoe pakai nyan. Nah, hana diboh ubak ulèe até nyan. Oh, jadi guna tujoh macam. Tujoh macam. Kon nyoe kon dapat. Nyoe kon harus diboh. Jadi, nyang hana tujoh macam, lima macam, hana diboh. Berarti, berarti, ya. Hana lhèe macam, nyan kayu. Kayu. Nyoe kan kamoe na meubayangkan, keusijuek, dara barô watèe PKA. Nyan lakèe bak droeneuh, ya. Nyan boleh, ya, untuk ibu. Sinosis nyan jeuet keu ribuan ni dia. Sinosis dah baca, ini yang tukang Banyak, banyak aku yang tu. Orang Arab tu kata karya. Karya nang sini, boleh.